Edinilen bilgilere göre Nevşehir Sanayi istikametinde otomobil tır arkadan çarptı. Araç sürücüsü feci şekilde olay yerinde hayatını kaybederken araçta bulunan diğer şahıs ise ağır şekilde yaralandı. Kaza sonrası kan donduran görüntüler ortaya çıktı. Akşam üzeri meydana gelen trafik kazasında yaşamını yitiren sürücünün tamirci olduğu öğrenildi. Tamir ettiği aracı denemek için hız yaptığı ve önüne çıkan tıra çarptığı ortaya çıktı. Cumhuriyet Savcısı kaza yerinde incelemelerde bulunurken kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.